Quédate aquí. Vamos a ir por jícamas. Ok, no soy tarado. Aquí me quedo. Bolita, por favor. Oye, ¿qué te pasa? ¿Qué no oyes? Ya sé quién eres. El niño sordo que hizo todo un mitote fuera de la escuela. No te entiendo, no sé qué me estás diciendo. ¿Para qué pierdo el tiempo contigo? Si no me puedes escuchar, eres un mugre sordo. No debieron dejar que entraras en esta escuela. Oye, ¿qué te pasa? No digas esas cosas a Nando. ¿Qué tiene que se las diga? No me puede oír. Mira, si le sigues te vamos a partir la cara, ¿eh? ¿A poco crees que les tengo miedo? Pues deberías, porque no vamos a dejar que nadie ofenda a Nando. Ustedes no saben nada. Mejor les digo a mi partido. No me oyes, ¿verdad? Ahora sí le voy a partir la cara. No, ya. Ay, ya no hay que hacerle caso. Mejor hay que comer las jícamas. Bueno, vamos. ¡Pirata! Ay, qué bueno que nos esperaste. Porque es un perro muy listo. Por eso es parte de la pandilla. Eso que ni qué, pero bueno, hay que apurarnos todos a sus casas, a cambiarse, a comer, para ir por el pet. Vamos, vénganse. Vente, pirata. ¿No me escuchaste? Ay, ahorita voy. Deja que se me pase el coraje por la forma en que ese menso trató a Nando. Ay, no le hagas caso, ya sabes que hay muchos tarados que solo les gusta molestar. Pues sí, pero me da mucho coraje. Y más porque es de Nando. Sabes que lo quiero mucho. Pues que se te vaya bajando, porque nos tenemos que apurar. Te voy a la casa. ¿Por qué la gente es tan cruel con las personas que son diferentes, Virgencita? Yo no quiero que Nando sufra porque no puede oír. Pero eso te pido, Morenita, que pronto podamos juntar el dinero que se necesita para la operación de Nando. Que él pueda volver a escuchar los sonidos del amor. Mira, qué bonita rosa la dejó mi mamá a la Virgencita. La voy a poner en agua para que no se seque. Oigan, allá hay más. Oigan. Mira, mira, pirata. ¡Ey! ¡Chamacos! ¿Qué están haciendo? ¡Dejen ahí! ¿Qué? No me digan que la basura es suya. Pues sí, fíjate que nosotros trabajamos este parque, así que nos van a dar todo lo que junten. Ay, no, por favor, no sean malitos. Les prometemos que ya no volvemos a venir a este parque, pero no nos quite todo lo que hemos juntado. Los necesitamos para pagar la operación de Nando. Es que no puede oír. ¿A poco el chamaco de veras no puede oír? La verdad, no. Le tronó un cohete muy cerca de la cara. Por eso no puede escuchar. Ay, mugres chamacos, si los cohetes son bien peligrosos y más los que truenan. Pues ya lo sabemos. Por eso queremos ayudar a mi carnal para que vuelva a escuchar. Está bien. No les vamos a quitar todo lo que han juntado. Es más, vamos a darles todo lo que nosotros hemos juntado. ¿Qué les parece? Muchas gracias. De verdad, gracias. Claro que sí, amigo. Gracias. Para que así te puedan... Ay, de veras que no escuchas. Bueno, órale, vamos a juntar todo. ¡Órale! Muchas gracias. Ahora sí se lucieron esos señores. Estoy seguro que con todo este pet nos van a dar una muy buena lana. Sí, yo creo que con esto ya vamos a llenar el cochinito. Oigan, espérenme que ya me cansé. Yo también. No, me lastimo los zapatos. Bueno, a seguirle dando. ¿Ya no te apretas tanto? Sí. Y lo bueno es que le...
¡Una ambulancia, por favor! Lo siento mucho. Ya no hay nada más que hacer por su perro. No te escucho. No te entiendo. Por favor, dime qué le pasa. Tranquilo. Fuiste muy valiente al salvarme, pirata. Eres el mejor perro del mundo. Es el mejor amigo que hemos tenido. Siempre giras con nosotros a todos lados. Y siempre nos alegrabas con tu felicidad. Nunca te vamos a olvidar. No grato, pero como tú. Siempre fuiste parte de nuestra pandilla. Ya te irás al cielo de los perritos pirata. Y jugarás con otros perritos igual de buenos que tú. Te quiero mucho, pirata. Es muy triste que se haya muerto Pirata. Todos lo queríamos mucho aquí en la vecindad. Pirata se murió por salvarme. Fue mi culpa. No, mi amor, no pienses Fue mi así. culpa. Mi amor, no digas eso. Fue un accidente. Odio ser sordo. Lo odio. Nando, ya no estés triste. Sí, todos vamos a extrañar a Pirata. Pero lo bueno es que tú estás bien. Sí, carnal. Ahora más que nunca le vamos a echar más ganas para juntar para lo de tu operación. Sí, Nando. Ya verás que pronto volverás a escuchar. Eso te lo juramos. Pues es todo lo que pudimos juntar para la operación de Nando. Tenía razón al decir que ya no cabía más. Nada más tengan cuidado, niños. No se vayan a cortar con esos pedazos. Gracias a todos. Ahora sí creo que voy a volver a escuchar. Ya verán que sí. ¿Y creen que con esto ya alcance para la operación de mi hermano? Yo creo que sí. Tenemos que contar bien el dinero. Pero con esto, lo que yo he ganado y con las horas extras de papá, sí, yo creo que sí. Y si falta algo, Toño y yo haremos un esfuerzo y con eso lo completamos, comadre. Sí, ma. El chiste es de que Nando vuelva a escuchar. Si quieres, mañana mismo te acompaño al banco para que depositemos todo esto y que estés seguro. Muchas gracias, comadre, claro que sí. Además, imagínense, ni modo que nos vayamos al hospital cargando tantas monedas. Lo bueno es que el banco queda cerca porque ahora sí mi bolsa pesa mucho. ¿Sí? ¿Cómo no? Si nos contamos con tanta Por fin vamos a poder operar a Nandito. Mi hijo va a volver a escuchar. ¡No! ¡Toma, todo no! ¡Tú dame la bolsa! ¡No, no te la vas a llevar! ¡No! ¡Ay, suéltame! ¡Vámonos! ¡No! ¡Mi dinero! ¡Madre! ¡El dinero de mi hijo! ¿Estás bien? Alma,
Alma, se llevaron el dinero de mi niño. ¿Cómo quieres que esté bien? ¿Qué le voy a decir? No lo voy a poder operar, Alma. Alma, el dinero de mi niño. No. ¿Por qué nos tuvieron que robar el dinero? Ya era la de malas, comadre. Pero hiciste muy mal al exponerte como lo hiciste. Yo pensé que ese tipo te iba a dar una bajada. Pues yo lo hubiera preferido. Con tal de no perder el dinero de la operación de mi niño. No digas eso, comadre. Como sea, el dinero va y viene, pero tu vida no. No, Alma. ¿Con qué cara le voy a decir a mi niño que no se va a poder operar? ¿Por qué no le insistes a tus papás? Ellos tienen dinero. Ya fui a verlos y no me quisieron ayudar. Ellos son los abuelos de tus hijos. No pueden tener tan duro el corazón. ¿Nando tiene abuelos? Pues lo tienen. Y por más que se me parte el corazón, no nos queda de otra más que volver a empezar a juntar ese dinero. Ya sé, comadre. Ponte un hielo. Todo va a estar bien. Nando. Hola, Candy. Hola. Préstamelo. ¿Te puedo hacer una pregunta? ¿Tú sabes que tienes abuelos? No, según yo no. O bueno, mis papás nunca me dijeron nada. Yo acabo de escuchar a tu mamá decir que sí los tienes. ¿En serio? Qué raro que mis papás nunca me hayan dicho nada. Entendí que no se llevan bien, pero lo podemos averiguar. En la noche oscura busco tu luz. Entre sombras veo tu amor sin cruz. Mis lágrimas cuentan historias. Órale, se ve que tus abuelitos sí tienen dinero. ¿Quiénes son ustedes? Ustedes no los conocen, pero mi nombre es Candy y él es su nieto Fernando. Seguramente te vio tu mamá, ¿verdad? Él no los puede escuchar. Es que tuvo un accidente. ¡Wow! ¡Qué bonito perro tiene su abuelito! Y no, señora. La mamá de Nano no sabe que estamos aquí. Pero yo supe que ustedes eran sus papás y por eso venimos a verlos. ¿Y qué es lo que quieren? Queremos que ayuden a Nando a que vuelva a escuchar. Nosotros ya habíamos juntado todo el dinero y nos esforzamos mucho. Pero a mi madrina se lo robaron. Ustedes son los únicos que pueden ayudarlo. Por favor, ayúdenlo. Ya los buscamos en la azotea y los niños no están. Venimos del patio de atrás y tampoco están ahí. Yo le pregunté al señor de la tienda y que no he visto ni a Candy ni a Nando. Ay, no, Dios mío, ¿dónde van a estar nuestros hijos? ¿Dónde? Estuvieron con nosotros, fueron a buscarnos, hija. ¿Papá? Mamá, no entiendo. Candy y Nandito fueron a buscarnos para contarnos lo que pasó. Y nos dolió que nuestros nietos no supieran de nuestra existencia. Entonces, ¿ustedes son nuestros abuelitos? Sí, mi amor, pero no les había platicado de ellos porque no querían saber nada de mí. Y fue un error. Al ver a Nandito, entendimos que hemos perdido mucho tiempo por no saberte comprender, hija. Es verdad, hija. Los niños no tienen la culpa del pasado. Yo creo que es momento de dejar todo atrás y de volver a empezar. Nada me daría más gusto, mami. No saben cuántas veces me han hecho falta su cariño y sus consejos. Y si tú y Fernando nos dan la oportunidad, podremos ser la familia que debimos ser siempre. Por supuesto que sí, don Franco. Porque tenemos que reconocer que tampoco nosotros hicimos bien las cosas. Y es que nos dejamos llevar por el amor. Bueno, pero ahorita no es cosa de aclarar el pasado. Lo único importante es que Nandito, vuelva a escuchar. Estoy completamente de acuerdo, papá. Ven, mi amor, ven. Mi niño, me tenías bien preocupada.
Mis chiquitos. Muy rico. Ya está aquí el mole, espero que les guste. Como siempre, hija, no sabes cómo extrañábamos este molito tu papá y yo. Ay, mamita, no lo van a extrañar más. Se los voy a hacer siempre que quieran. Bien, pues, empecemos a comer, por favor. Gracias. ¿Y dónde están Nandito y Candy? Se fueron al patio de atrás. No sé qué cosa le quería decir Nando a Candy. Ay, esos niños. Esta comida es para él y no están. Gracias, Fernando. Nos van pasando sus platitos, por gracias. favor. Arrocito, arrocito. Arroz, sí. ¿Gusta de arroz? En la noche oscura busco tu luz. Entre sombras veo tu amor sin cruz. Mis lágrimas cuentan. ¿Qué me querías decir? Te quería dar las gracias por ser muy buena conmigo. Tú tuviste mucho que ver en que mis papás se hayan reconciliado con mis abuelos y por eso me hayan podido operar. Tú sabes que te quiero mucho y pues me da mucho gusto pues, verte tan feliz. Yo también te quiero mucho y por eso antes de comer me gustaría pedirte que de mi novia. ¿Qué? Que de mi novia. Ay, ¿qué dices, Nando? Que seas mi novia. Sí, Nando. Si quiero ser tu novia. Estoy muy feliz. Vamos a decirle a todos que ya somos novios. Vamos. Bien, qué bueno que ya llegan, porque ya los iba a ir a buscar, ¿eh? No podemos empezar porque tú eres el festejado, corazón. Pues ahora voy a celebrar doble porque Candy y yo ya somos novios. ¡Ya era hora! Con mi hermano, que ahora sí podrá escuchar los sonidos del amor. ¡Con Nandito y Candy! ¡Salud a todos! Los sonidos del amor son aquellos que se emiten desde el apoyo, la ayuda, la solidaridad, la amistad y la unión familiar. Los escuchamos cuando alguien hace un sacrificio por salvar una vida. Los sonidos del amor salen del espíritu, del corazón de los seres humanos para hacer el bien. Por eso todos debemos escuchar los sonidos del amor. En la noche oscura busco tu luz.